Uvuyile tatisola vateni xave BM kasi ya mpahla. Ufonile aku sorry veteni kumi na polo kasi xikipa. Mina amukeli Yesu ntsena n'wina, amukelani na loko mi divosiwa. Otwa ex ya mino ina munhu mathevu. Vanhu veri ex ya mino ina munhu mathevu. Mara wai minga vulu kuna munhu maluya ma. Mani vona anikeka anikuhava munhu, kasi una munhu. Nuna wa yeno warila, nuna wa yeno washaniseka, nuna wa yeno wakungula, nuna wa yeno washaniseka, nuna wa yeno wakungula, nuna wa yeno wanifoyinela. Veri vakombela ni muchucha mwana vana, ekuwa penganyana wanifoyinela. Veri lokatele na musiku mani loyi, mani ulorangala wanifoyinela. Ikari bonga yimisi na voyo bzala ntlanene wanifoyinela. Eku veri axava na polo afakela switikara hala ntlanene wanifoyinela. Eku veri a endla tinsimu a humesa na yeno valava ncambi wanifoyinela. Uri ula ku famba tigigi ye u rhandza tigige boti nganga. Ene nganga ya xikomba yi ti tivi tigige yi tiva ncomani. Uri a hi endli na swikipa swa ku tsuka ka papo u lava gere wanifoyinela. Veri va lava muhaxi a ya haxaka malo a kota mina wanifoyinela. Uri va xuta swinepe va n'wi chekile ku kota nghala wanifoyinela. Veri boti luya u puntile hangapi a va jolela va misa nyimpi wanifoyinela. Veri u hava na voya bzala ntlaneni ku kota nghala wanifoyinela. A wu nge vi romantic aka dzovo we bote ri na ntokoto wanifoyinela. Mani ni ku nuna wa yeno wa kungulo, nuna wa yeno wanifoyinela. Eka funu ku nuna wa yeno wa kungulo, nuna wa yeno wanifoyinela. Ni ku yini ku nuna wa yeno wa kungulo, nuna wa yeno wanifoyinela. Landza mbilu a wu nge tati namuntlha wu mitolo. Sweswo hi timbitsi u xisa vanhu. Mina ni nge ku tlhavi hi xitetasi okapi hi 30 randi ya makuleni. A na ha hluphi hi mujolo mpfhuka ku famba wena, se ni hlupha hi chachara. A wu nga pfuxa hi mina, na mina ni pfuxa hi baba. Mutselani a swi tiva kwani u hanya na yena a ni hanyi hi yena. Misaveni a vutisi va ka Joshua to. Munhu hi twanani kahle ku risa mavukangu ni endla nuna. Relationship ya ku fana na mapiyano yo pfa yi tima. U nga hleketangi yi vuya hi matimbo hi ku konganga. Relationship ya ku aka hi mavunwa. Wewu a va xo xivula xa kahle hi mina wo pfala nomo wanifoyinela. Loko a hi kona nhompfu ya ku kala marimila wanifoyinela. Enomo a va tlherisi ku tlherisiwa rintiho wanifoyinela. Se ni tsundzuka va khale va ku xa n'wari kengerele a va hembi n'wananga. Mina ka munhu na huma bya xipfalo xa champaigne ni ku pumona wanifoyinela. Meka nhonyani na tlula bya xipfalo xa champaigne ni huma ungeni kulu. U ta za u ya kukula swa ku yimisa ku rila ni ku tshikile. U ku how to stop ku n'wanuna a nga
fambi ni fambe khale loko wo jola na mina ta ku komba ku BP a yi garage ntsena yi ta tsamela ku gonya swa swi tiva ku BP a yi garage ntsena a ni vuli no swi herile no vekela un'wana u ta titshika kha u cema ku ri na malembe manharhu hi ri karhi hi rhandzana onge ku to huma mali mitlangu yeno swi tivana hi makula makuva va ngopfu mbilu hi mhaka soli ko va ku nghala yi bongi loko yi heta ku dlaya yi pfala nomo hi vuveru ala na ku dilisa tinambara ta nghala wu susa nyimpi loko ncila wa mtsano loku kotekile mhani ya wu loleke i khale a nga hanyeki a tolo cinca bote kulo wa maska luya wa mzimbabwe mu n'wi xaveli matsotsi a joyini hi ku mazimbabwe a ma bengi loko se mi vona mali mi xava vanhu peri a xi jola na tichara xi ringengisa xigila xi njanganjani lexi mi nga tshiki nyoka yin'we yi ni lumaka mbirhi yi nga kala yi ni dlaya mi kombela loko no lova vanhu va ka pitiboyi va nga nikiwi swakudya nkosini mali nukunduna wa yeno wa kungulo xihambani nukunduna wa yeno wa kungulo taku yini kunduna wa yeno wa kungulo Ngamtsikisa vafana mu vanhonyana mi nga tshuneli ka mina ni bimbilu mi ta dyondza na ku loya hi mhaka mina mi ta jola na tin'anga hi mhaka nghala mi ta hlamba hi tingati hi mhaka mina mi ta haka na tinjeti hi mhaka nghala mi ta jola na vafana na vanhonyana mi ta hlangana nhloko hi mhaka mina mi ku yini mhayivavo ni te yini ka wena phalavura chayeriwa miri hava na swikwembu manane u ta tshama u ri live ni vutshikile ni bimbilu a mi kombi hala ndhaku u durowi na thato nhloko ya nghala na ya ku huma ku nyanya u tsarile ku G1 vito ra nghala yimani ni mi byala ku jola na tiselebe i nkinghanyana jola na tiselebe a wu hatli ku rivala swi bora ngopfu u ta ku wa tshamile u ni vona ka gomora ku pfuka ndlozi u ku u cinca xitichi u ni vona ka makete ku tala mbilu u langwa thelevhixini na le ka xiyanimoya ku haxa mina va hlamala se u penga mhani n'winyi u sungula no rhukana u tele mbilu ni lo vona se a fona ni senda track 11 ya Benny Mahenga u fonile a ku sorry ni senda Dolly Parton loko